uThixo wesiseonama laonewote avele khona sekugwebaba eliyona bafileyo siyakholwa kumo yabo ixelena irhametecwe kulo lonke ilizwe nakukudlela yena axelena ukuxolelwa kwezono nakukuvuka komzimba ekufeni ubomi obunguna phakade. Amen. Bawungcwele Thixo wethu oyiNkosi yethu Yesu Kristu. Ulunge kwaphela Nkosi. Asibonanga inene kuThixo omhle njengawe. Uyinzulu yemfihlakalo. Uyinzulu yesimanga. Uzalisa umhlaba nesibhakabhaka. Haleluya. Uthi uDavide lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo, abahleli kulo nabame kuyo. Haleluya. Siyabulela Nkosi uba usivulela umnyango sazofika endlini ebizwayo ngelakho igama. Nathi Nkosi sisho njengoDavide sithi izinyawo zethu zifike zema emasangweni akho Jerusalem. Haleluya. Siyabonga Mongameli. Siyabonga Abba. Siyabonga kumkani wokungcwalisa. Siyabonga advocate. Siyabonga umxolelanisi phakathi koThixo nabantu, umntu Kristu Yesu. Siyabonga God our healer, umphilisi wethu. Uthi uDavide uyawubuyisa umphefumlo wethu, ngoba kubakho amaxesha umphefumlo uduke ngenxa yezinto esihlangana nazo. Othi uthi uDavide uyawusondeza umbuyise. Siyabonga, siyabonga wena olawulayo, siyabonga wena olawula ezulwini, siyabonga wena olawula emhlabeni, spirit that wants to stand against your word, egameni likaYesu waseNazaretha, phakama, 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 and let your enemies be scattered. Phakama Jehova, phakama Jwela, phakama Phema, phakama Sindisayo, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Amen. You are worthy to be praised. You are worthy. You are worthy. Shantala Wayashima. You are worthy to be praised. You deserve the best. You deserve the honor. Hallelujah. Phambi kwakho. Hallelujah. Kuphakozela ingelosi. Asiphumli day and night. Sithi uyingcwele, uyingcwele, Thixo kaIsrayeli. Asithi cwaka umzuzu nomzuzu nokuglorify. Asingobani ke thina uba singakunyusi sikuxhame uhlale esihlalweni sakho sobukhosi. Ngetyeli imkile. Cela siyibuyise. Samuel chapter 6. Ngolwesihlanu sithethile. Hallelujah. Sasithetha ngo-Exodus chapter 1. Amen. Sathetha ngokumkani omtsha owafike ngamazwi Yosefu. Hallelujah. Sathetha ngokumkani othe efika kwi-entrance wabhaqa ukuthi bayanda kunathi bazasixaka. Hallelujah. Sathetha ngokumkani okhupha umthetho kubazalisikazi. Haleluya. Wathi makubulawe abantwana abangamakhwenkwe. Sathetha ngabazalisikazi abakhetha ukoyika uThixo. Sathi kwezi ntsuku zokugqibela sidinga oomama noomakoti abazawukhetha ukoyika uThixo. Haleluya. Sathi kuProverbs chapter 13 verse 31. Sathi ngumfazi owoyika uYehova yedwa oya kudunyiswa. Therefore asizoletha xa singamoyiki uThixo. Haleluya. Savala ke. Haleluya. Sathi wazalwa uMoses kuchapter 2. Wazala ukumkani ekhuphe umthetho omtsha othi njengoba bezale zisithi midwife bazalwa bengekafiki e-labor ward. Wathi andikhathali ke ngoku noba bazalwa bengakafiki ewodwa kwe-labor ward noba bazaleni waphi baphosene emlanjeni. Wazala ke uMoses kuloo meko yoba kukho abantwana abangamakhwenkwe abaphoswayo. Haleluya. Kodwa kwavela umamakhe kuthiwa wamenzela ibhowuthi wayiqaba ngebhetumini. Uyabhujwa kulo mlambo but Moses is floating. Hallelujah. Kulo mlambo kukho isijwili but Moses is floating. Sathi kwathi gqi intombi kaFaro eyaziyo umthetho wakowayo othi kuyabulawa kodwa yathi iBhayibhile intombi kaFaro yaba nenceba futhi yam-identifya yathi ngumntana wamaHebhere. Haleluya. Sabona umama kaMoses oprotect icebo. Haleluya. Ngoba bomama icebo liyaprotectwa. Icebo liyabiyelwa. Icebo liyavalelwa. Livalelwa ngumthandazo. Sambona ke uMoses ezalwa to rescue the Israelites. Savula ngoMaria. Haleluya. Owazala uYesu. Haleluya. Kwathi uzamthiya igama elinguYesu ngokuba eyakusindisa abantu ezonini zabo. Sambona uYesu ezohlangula thina ezoneni zethu. Sathi bobabini aba mama bavalela icebo bayalibiyela. Amen. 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 Sambona uYesu ebheke emnqamlezweni. Lithi izwi leNkosi kwakho ilizwi elithi it is finished. It is done. Ngoba the work yasemnqamlezweni it cannot be reversed. It cannot be undoable. It's undoable. It's undone. It's unreversible. You cannot reverse indaba yasemnqamlezweni. Yagqitywa yafinishwa. Singababa sigcwele apha. We are the product of the cross. Sazalwa emnqamlezweni. Sifuna uba ngumsebenzi ogqibekileyo, umzimba ongenamibimbi. Xa ibuya uYesu ebembhakabhakeni, sibe zibetha lephula, singakunene esisibambayo esisidonsela phantsi, kodwa sikwazi ukuphuma sixhwilwe. Unomhla siwulindileyo, asiwazi ufika nini, uyofika ngengesele, kodwa let us be ready. Xa ibuya uYesu afike sisendlini. Hallelujah. Verse 1, chapter 6, verse 1. AmaFilisti ayibuyisela kumaSirayeli ityeya yomnqophiso. Ityeya kaYehova yaba semhlabeni wamaFilisti iinyanga ezisixhenxe. AmaFilisti abiza ababingeleli nabavumisi esithi, Sithi na ityeya kaYehova? Saziseni into esingayigodusa nayo iye endaweni yayo. Bathi ukuba iyagodusa ityeya yoThixo kaSirayeli, musani ukuyigodusa ilangatha, ukuyibuyisela kuye. Noyibuyisela iledini letyala, iyakuphiliswa. Kuya kwandula ukwazeka kuni ukuba bekungani na ukuba isandla sakhe Athi, Liyintoni na idini letyala esolibuyisela kuye? Bathi, Ingamanethuba egolide amahlanu, neempuku zegolide ezintathu, ngokwenani lezikhulu zamaFilisti, ngokuba sinye isibetho kuni nonke nakwizikhulu zenu. Verse 7. Thabathani ngoko, nenze inqwelo entsha, nithabathe imazi ezimbini ezintsha ezanyisayo, ezingazanga zibekwe dyongo, nizibophe enqweleni, niwanqande amathole azo kuzo, aye ekhaya. Noyithabatha ke ityeya kaYehova, niyibeke enqwelweni, neempahla zegolide enizibuyisela kuye, ezilidini letyala nizibeka etyeyeni ecaleni layo, niyidubule ihambe. Nize nikhangele ukuba ithe yenyuka ngendlela yomda wayo yaya eBhethshemeshe, woba nguye osenzela oku kubi. Ke ukuba kuthe akwaba njalo, sothi sazi ukuba asibethwa sisandla sakhe, sihlelwe sisihlo. Verse 12. Imazi ezintsha zathi ngqo ngendlela yaseBhethshemeshe, zahamba ngomendo, zihamba zinakama, azanqaphela ekunene nasekhohlo. Cela uthandaze. Bawe wonke wathetha ngalo Nkosi kusenyakeni, bawefuna amandla kwazaleka, abawefuna amandla liphilile, Thixo wefuna amandla sipho kungenxa yezwi, abawefuna amandla kuyacaca, izinto zenzeke, abawefuna amandla siphambi kwakho lolo moya, Thixo wethu ongcwele, do your surgical work in us, Thixo wethu onamandla, siyalamkela egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Sithe izolo kuchapter 4 sathi oonyana bakaEli uHofeni noPenehasi bayithatha ityeya. Ityeya ke yayihlala imithetho elishumi futhi ihlala endaweni engcwele. Umnye umntu okwazi ukuya kuyo ingumbingeleli once a year. Kodwa oonyana baka-Eli bayoyithatha ngenkani, babheka nazo nayo in the battlefield. Hallelujah. Oonyana baka-Eli babengaphili kakuhle phambi koThixo. Benza ke eyokugqibela yokuyithatha ityeya endaweni yayo. Bayayazi before bebesithi xa bebheke emfazweni namaFilisti boyise ngoba ityeya isendaweni yayo, nabo bephila kakuhle. Kodwa kule game akuphili. engomeni yakhe. Haleluya. Kuthe xa esiza kuthiwa aduma amaSirayeli, beva amaFilisti babayaduma, boyika kunene ngoba bayawazi amandla etyeya. Haleluya. Abakholelwa kuThixo kodwa bayayazi uba ityeya xa ikho bayabulawa. Abaziwini iibhexi zabo namaSirayeli ngenxa yetyeya. Kodwa kule game abatyhilekelwanga uba njengoba ityeya isiza, abantu bazanayo abakho kwindawo erayithi noThixo. Haleluya. Ba-asuma uba bazawubhubha. Unfortunately, boonyana bakaEli abayenza ityeya isithixo, azalunga izinto, babhubhe emfazweni, yathinjwa netyeya kaThixo. Kuthiwa ke kwaripotwa. Haleluya. Kwaripota nakunkosikazi, asombali uEli. Kwaripota kunkosikazi ebezithwele. Haleluya. Kuthiwa wathi wova iindaba zoba ityeya ithinjiwe, wazala. Azange azale unyana ebhubhile, kodwa wazaliswa ityeya. Kwathiwa uzele unyana. Haleluya. Vuya ngoba uzele unyana, uzele indlalifa. Yathi laa nto andikwazi uvuya ngo-Ikhabhodi, tyeya yikho. Sathi lo mfazi wendele kweli khaya, kodwa uyayazi inkolo yalapha, apha kuphila ngetyeya. Ufika emzini wafunda amasiko omzi, waphila ngawo ngoba kusavumisa amncede. Iphuthwa ngumyeni kodwa umfazi uzinzile. Sathi sifuna abafazi bayazi i-direction, abamaziyo uThixo. Haleluya. Salala izolo ityeya imkile. Haleluya. Uthi ku-chapter 5 xa ifika ityeya eAshdode, yafika bayihlalisa endlwini yesithixo wabo uDagon. Haleluya. Bakhonza uDagon, bakhonza isithixo. Akaphili uDagon, kodwa uthe wolaliswa netyeya, xa beyokroba ekuseni bavuka qubudile. UDagon sisithixo, but uyamrecognize uThixo wethu. Abakholwa bamlungisa. Xa bevuka the following day, ixakiwile iingalo zoPutin. UDagon uyamazi lo Thixo, akamele ahlale naye, unamandla phila. Haleluya. Uthe ke xa bezojonga akanelo apho, babetha ngamathumbu, baqonda ingxaki le izosibulala le tyeya, masihambise. Bazulazula netyeya, yafika kule ndawo yabulala iphuma, ngoba ingxaki isendaweni erongo. Haleluya. Ayizobenzela le nto abaIsrayeli ebebenzele yona, ngoba isendaweni erongo, abaphili kakuhle, bakhonza isithixo. Ngoba you cannot mix with God nezinto zobumnyama. Asazi ukhonza isithixo, uThixo ukhonza isithixo, never. Umnyama buhlangani nokukhanya. Decide kakuhle ubheke bhica babhaqa kuleyithi ngoku. The soon coming King yabuya. Yabuya uYesu. Phile kakuhle. Subenza wonke inxoko, subenza inxoko uThixo bengathi akasebenzi. Inamandla le nto, yaphila. Susibhudisa. Susibhudisa. Silanda kude thina. Asizakhalula apha. Sizasihobuluza. Sizasihobuluza. Sangena. Sizake sodlala apha. Phuma ngomnyango. Sodlala simosha into yethu. Sabona sikuncenga umosha. Sicekisana nawe uyamosha. Siyacela, siyacela. Phuma ngomnyango uyazi sizothina. Amen. Uthe xa idlula babona uba ha-a yabulala le tyeya, masiyigoduse. Kodwa ithe yayihamba, yahamba namazi. Haleluya. Ngoba isiza amaFilistini ibihamba notata, kodwa kayigodini ihamba nathi. We are very important. Sinamandla, sibalulekile kuThixo, mama. Abantu abafike engcwabeni kuqala yayingomama. Ma unevelu phambi koThixo lamandla. Sizayibuyisa njani ke le nteyo? Xa oJezebhele begcwele phaa ngaphambili. Sizawuthini? Siphale oJezebhele bebulela abaprofeti enkonzweni. Sizawuphala kanjani ityaya? Sayibuyisa ngomthandazo. Sizayibuyisa ngofasting. Ibuye. Asizohlala nje ingekho. Namhlanje sifuna umkhosi. Azawubuyisa ityaya Happy Valley. Azawubuyisa ityaya United. Azawubuyisa ityaya Casriver. Azawubuyisa ityaya Mfuleni. Sifuna la mkhosi. Olengisa ngaphambili. Sifuna umkhosi. Akazophumla. UThixo angekho phakathi kwethu. Ityaya kaThixo mayihlale izithe. Sifuna lo mkhosi ozolanda ityeya abafazi. Ityeya sidinga yona kulo mzi. Ngumzi wetyeya lo. Asizanga amabhongweni apha kodwa sifuna ubukho. Come on! Haleluya! Mayibuye madoda ityeya. Mayibuye, mayibuye. Mayibuye ityeya. Iyabuya ityeya. Iyabuya ityeya lo mzi. Come on! Siyathandaza. Siyathandaza. Mayibuye ityeya. Oh! Sisekuyo sifunayo makabe khona. Iyalandwa, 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 iyalandwa. Xa ikhona kuyaphilwa. Iyalandwa ityeya. Mighty God, mighty God. Siyathandaza. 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 Funa umkhosi wabafazi wentombi wamadoda azolanda ityeya. Ayoyo mama kuphela le nto. Ubukho bakhe sifuna umkhosi. Umkhosi, umkhosi. Oza mntana kwabe sozithandazela. Siyacela befundisi into izandla phezu kwabantu bakaThixo. Wow. Ityeya, ityeya. Ityeya, ityeya, ityeya. Ityeya, ityeya. The presence. Abulandi ubukho bakhe. Hayi madoda. Iyabuya le ndebe. Iyabuya mfane. Iyabuya, iyabuya. Nangu umkhosi wetyeya. Nangu umkhosi wetyeya. Siyacela bona befundisi. Solula izandla zenu phezu kwalo mkhosi. Sibeke izandla kulo mkhosi. Sicela umama uJikazi. Mama uJikazi, sicela uze ngaphambili. Mama uJikazi, sicela uze ngaphambili.